Maka ureueng nyoe droeneuh, kalau perlu disidani, perlu dihormati, maka droeneuh neupeubuet lagèe nyan. Keu dara barô nyoe. Nah, ban bèk keu dara barô neupeugah keu droeneuh jeuet. Nah, keu dara barô bèk. Keu droeneuh. Peugah dara barô teumpat batèe seumayang. Keu droeneuh, peue na seumayang ibu droeneuh. Nyan, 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 apa? Tidak ada bahasa-bahasa yang sakit hati dan dalam berkhilaf. Taduek. Tapeugah untuk bèk jak dalam keadaan taduek. Tapeugah deungon santun bèk jak cit kalimat geutanyoe. Artinya dua bahasa. Saboh taduek dengan kata kasar, satu lagi dengan santun. Tujuannya kita juga tasampaikan bahwasanya bèk jak ke sesuatu tempat. Apa beda? Nah, beda watèe trok bak nyan kan. Apa beda dia? Nah, apa nak peugah-peugah? Dia memang jak peugah. Sama, kan sama cit kita peugah. Hai, poh na utak, segala macam, kah watèe na gajak, ka peugah pakai. Coba kan nyan bahasa, tapi karena memang tidak tentu. Nyan paling. Sebagai suami, hana hebat dalam rumah tangga. Sebelum kita sempurna terhadap nafkah lahir batin. Nafkah batin, rasa nyaman keu dara barô. Bèk susah watèe that. Tawoe geutanyoe tabuka pintoe, buka pintoe rot, tapeudong honda tinggai. Sama ék bada geuum na ureueng. Bèk na nyan. Nah, tapi ketika gobnyan hana geutanyoe ikôt, kan gundah gulana. Nah, termasuk na cit muncul Teungku Gandumi watèe that. Peurumoh tanyoe, siat teubiet. Hana jak Teungku Gandumi, siat teubiet, ikan tanyoe. Nah, lalu lakoe tanyoe itu nya. Padahai ka, pakon tanyoe lé dalam perut. Karena dia khawatir terhadap geutanyoe Teungku Gandumi. Kalau tanyoe keucemburu, dia khawatir. Kadang kuku, terjadi kuku dalam perjalanan nyan ban. Maka watèe saat gob teuma nyang teumasuk dara barô peugah. Lôn teubiet peudeh siat timpang peuet lôn adu, peugah harus jujur. Bèk sampai geutanyoe teumulet gara-gara até. Ikut-ikut. Ipeugah jih ilok. Urusan ka teumuet geutanyoe gara-gara nyan. Peue keuh watèe na teupompa dalam nami ilok-ilok. Padahai ikut-ikut. Boh ka tapeugah di ikut-ikut. Jeuet ngon geutanyoe kawa siat keunoe, jak atoe keunoe. Tidak kan? Maka geutanyoe harus jujur. Lôn keuruku. Aja kawa hana kuwoe lé, aja baru trok. Peue beda ka teumuet jih. Maka jangan melakukan geutanyoe dalam hidup sulit. Sulit. Tak boleh apa namanya? Tak boleh dusta. Sudah. Nah, kan diatur geutanyoe lé dara barô. Nah, cit droeneuh dara barô wajib. Lagèe ibi pernah sudah pergi bak linto. Ureueng meuninggai, ureueng kawin itu. Pada jeuem peugah. Nyoe trép bang, nyoe cit uroe nyan cukup uroe. Cukup nyoe trép. Satu kejadian, emosi, aneuk di gampông lôn linto. Peurumoh jih ngajar bak TK. Ilakèe jak beuna. Ientat lôn. Bang, ilôn jak beuna. Tu kalimat nyan. Bang, ilôn jak beuna. Ientat lôn bak nyan. Watèe saat ijak kiban. Ai peugah bak lôn na. Ilôn lôn jak beuna. Hana ibi watèe kan? Na idin, lôn ientat u jalan. U idin lôn. Ientat, u idin na. Tingkah laku. Hana iwoe di buleuen. Jak peugah peurumoh lôn, hana iwoe-woe nyoe lôn cre, segala macam. Nyan, artinya, iya memang droe peureulèe cre kan, tapi lôn, nyan, bah nyoe na burung laén lôn peugah lôn. Oleh karena nyan, teungku linto, teungku dara barô, kemana saja pergi dara barô tanyong. Peue tujuan jak tanyong, tanyong. Peue kon woe tanyong. Nah, maksudnya kejadian kasus. Nah, kan rumoh tangga ya? Peue tangga lapor ya? Yang patut lapor adalah agam. Yang patut lapor adalah ini. Hana jak laén masalah, eh. Nah, bang, maka teungku dara barô, teungku linto komunikasi harus jalan hari ini. Bèk sampai rupek jalan gara-gara sebuah komunikasi. Bèk rupek jalan gara-gara masalah hidup. Salah paham terhadap peue kalimat yang disampaikan. Cukup masalah. Nyan, ban satu ilustrasi yang memang sering-sering sampaikan teungku dara barô, sebuah kalimat ketika lôn tuléh, tulisan lôn, nyang ka peudeh. Kan. Padahai salah. Ha, lupa rot lôn nyan. Rot droeneuh? Lagèe nyan keuh dalam rumah tangga biasa. Dia orang yang salah. Sebuah sudut pandang ya. Sudut pandang. Ya, itu pun masalah. Tapi trok karena ide keluarga ham pun lé inong lagi. Ya, maka ketika ada masalah dalam rumah tangga, tantu di pemahaman lôn dek nyang peureulèe tuléh bak droeneuh tanyoe, karena droeneuh beuna, Lôn tuléh angka 6, biar terbaca 9. Maka bak tajak bak antri, bak tajak bak menteri di meunyoe meuseuna nyang geupeugah antri. Nyan leumboi 6 geuboh panah di ateueh tu, bèk salah baca. Ha, 6 sikureueng beda, nyoe 6 geuboh tanda panah, artinya 6. Sebab watèe nak balek-balek kartu, kena sikureueng 6 kan? Ya, ya. Maka nyoe 6 geutarek angka panah. Plus. Ah, plus watèe. Ha, meunan, ladôm meunan geuboh tanda. Ha, maka oleh karenanya, beri sebuah pemahaman. Sudah ada baru beri pemahaman kepada itu. Maka tak lupa pakai. Ha, pakai depu nyang urusan dia baru buat kan maju. Habéh dari tu ni. Ya. Ha, meunan habéh. Ha, kan berarti nyang wilayah Wina. Masalah depu di nyang muphom. Aweuek bawang punya jompi jaga. Dah lanjutkan, dah baru nyang jaga. Ya, pèng tu tak kelola geutanyoe, pèng mandum nyang pat pèng juta di kelola, tidak boleh. Tidak boleh. Geutanyoe tetap manajer. Tetap manajer. Nyoe asisten manajer. Tapi watèe saat dipeugah lé asisten bak manajer, berarti ada sesuatu bawa yang salah. Berarti nyoe bawa jih sangka rumah manajer, berarti jok pèng manajer. Tapi harus paham lé manajer ADRT rumah tangga macam mana. Bèk lakèe pèng nyoe bang, lakèe pèng sejuta lé aneuk agam ka cok pèng setengah juta. Tidak boleh. Harus punya schedule. Nyang bak dara barô, aku tidak peugah linto dengan pasti betul salah, betul salah, betul salah. Bukan berarti tidak percaya, tapi ketika percaya inilah kita yang kecil. Biar tambah. Nyan bak ni. Jadi rusak keluarga karena sebuah komunikasi yang salah. Aja bunoe luput. Hai, lakèe pèng, lakèe pèng. Hai, beutôi, lakèe pèng mana jok? Hai, beutôi. Tapi ketika pengelolaan salah. Ya, ini contoh paling teruk. Termasuk komunikasi lagi. Droeneuh seorang distributor barang di Nissan. Mana po pèng 1 juta. Beuklam lakèe pèng kok nyan, lôn sedang hamil muda, bang. Lôn surat kami. Anu, sayang ni tu segala macam ni, suku lah, macam pernah lôn jép. Hai, na pèng. Jika dalam tas dah, 200 juta aku cik hana prak tadi. Kita tarik 200 juta. 200 ribu. Tarik 200 ribu. Kurang kan? Tidak nak jok pèng lôn, karena supplier barang lôn pas lebih lôn. Siapa yang sulit? Siapa yang susah? Siapa yang tidak jujur? Lôn. Udah kami kirim pèng lôn si hana trok lôn. Oh, 200 juta cok ini. Padahai komunikasi ngon droe. Kan hana peugah lôn dek hana pèng, hai pèng gob empat na 100 juta, tapi geulitek ni. Keu tempo bulan. Pèng dompet hana jeuet mat. Tanam, apa namanya, kesimpulannya. Mudah aja dengan jalan yang. Nyang dompet droeneuh, beutôi na pèng, tapi soe nyang cok pèng dompet droeneuh? Droeneuh. Walaupun pèng gobnyan jok. Bèk dalam masalah. Kadang droeneuh ka lheueh kos. Pèng 1 juta ka lheueh kos. Nyoe keu listrik, keu bajèe, keu ini, segala macam. Tapi kan nyoe ka lheueh kos. Pokoknya ka geutarek siap, geutarek. Ka hana keu listrik. Pas laju pèng tarek, trok keudeh, peue peugah. Pèng hana pèng sini, tak pèng. Ijok. Termasuk droeneuh tu segala macam. Nyang bah itu kami orang termasuk kadang tu iyah ngon ma. Droeneuh na ayah na ma, droeneuh na ayah na ma, na keluarga. Agam ini segala macam. Kadang harus sama. Bèk watèe saat trok keluarga droeneuh, kana tiep aneuk. Trok keluarga gobnyan kan suruh mungkin. Nyan tidak boleh. Nah, kebetulan kau bilang, trok mak gobnyan, nyan belakang. Kebetulan teungoh kamoe putéh panté tu. Putéh panté teungoh ulèe barat, nyan hana eungkôt, nyan jinoe hana eungkôt, nyan mahai that. Trok 10 ribèe nyang eungkôt surée. Hai, kamoe minta binéh-binéh nyan, hai, oke, peugah jinoe. Oke. Ha, nyang peureulèe meupeugah, watèe hana, silakan. Kebetulan trok mak aku teungoh keucurung mati. Kan peujeuet. Jadi, beubèe tu orang muka cit. Hai mak, hana apa yang peugah, harus jujur. Tapi ureueng inong kadang harus menjadi pakaian. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Kadang mak cakap, nyoe mak cakap, kan droeneuh untuk urusan kami, na linto-linto yang memang agak kris. Nah, sabe hantom, hai trok mak hantom na ku dek. Tapi tu bang ku masin, boh manok kecil, ku masin. Ai, ho keu mana? Ramaniar, ai kan kami han telepon ku. Mana mak? Kan hana geupuwoe, di lôn alergi lôn lewat nyoe keu ku di. Tadi lôn suruh ku sendiri. Keupeue? Tatok, ai. Tatok, menjadi hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Ureueng inong menjadi pakaian bagi ureueng agam. Bèk buka latihan. Walaupun buat tugaih, hai, Ramaniar, sabe ka beulah boh manok keucurong, keu masin kau. Hai, lôn hanjeuet, lôn alergi lôn. Ya, cuba kali geubloe kau, bahkan hana lôn bloe, meugawa tu lôn jak keudè lôn bloe. Syukur mah lôn gali-gali lôn. Cara tatok, cara tiar, atau bèk that duit, atau bèk tanyong. Tu laén cara tapeugah. Ka hana geubloe eungkot, meuh rayeuk. Nyang ngai teuma keudroe. Nyang ngai jih. Bèk eungkot kan meuh dah nyoe kan. Ya, meunan cit droe, itu baru. Anjing ngeubanggun tabeue watèe na trok ngon segala-gala, taboh dayah, taboh kuliah, segala macam. Kan tabeue kuat. Hidung jinoe kan ka padum uroe teungoh. Jih darah. Kan tabeue, beutôi tabeue. Untuk tatup. Tatup. Nyan ban cara menjaga rahasia. Contoh kan lam bajèe lam bak lôn, na glung na bajèe. Begitu ada baju, orang tidak tahu ulôn punya apa. Punya, punya lagi. Tamsilan dalam Al-Quran menjadi pelindung, menjadi penyelamat. Ketika dingin, tidak kedinginan. Tidak terbekas, tidak terbekas. Ketika panas, tidak kepanasan. Maka seia sekata adalah berumah tangga. Cinta itu memberi rasa aman dan salah satu yang membuat mengatakan peue yang benar, bukan membenarkan sesuatu yang salah. Nyan bah. Tapi peue kheun, membiasakan yang benar itu penting. Nah, bukan membenarkan yang biasa. Nah, nyoe ka biasa, oh, kan ka biasa. Nah, jadi membiasakan yang benar dalam rumah tangga penting. Bukan membenarkan yang biasa. Nah, ban teuh nyang biasa, hai lôn rumoh deh, ka nyang adoe abang, ka ngon leupah ju, ka ikei, Nyan ban bahasa menunjukkan bangsa. Jaga beugöt untuk deungon. Keluarga droeneuh, keluarga droeneuh. Jaga beugöt. Nah, mulai uroe nyoe, mulai uroe nyoe. Jangan tunggu besok, jangan tunggu besok. Meunyoe uroe nyoe droeneuh menikah bahasa itu bi ka keu rumoh, yakin percaya sampai Tuhan ka keu itu aja. Aneuk. Kamoe ureueng tuha nyan ka meuturi. Meusti aneuk, meusti aneuk droeneuh peugah haba ka keu dalam keluarga. Nyan hana payah kamoe jak keudeh ureueng. Kamoe tu'oh, hai, ipat dupika, ipat fotokopi, masa nyoe KTP ngon kleh. KTP gobnyan ka saban cit, hana lôn KTP ka saban cit, nyan nyoe fotokopi. Iban bahasa ma ngon ayah, nyan aneuk juga berbahasa yang adopsi bak ayah. Nah, maka beusantun, beugöt, akhlak, beukon dalam keluarga. Kemudian syariat Allah, syariat Islam lima waktu jangan lupakan. Sama dengan sunat Nabi, di sampingnya syarat taubat harus punya ilmu. Ilmu kemasyarakatan, tata boga, cara masak, tentu dara baru ya. Sudah, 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 apa yang nak. Ya, bèk simpan, simpan oke mudah, tapi meunyoe salah, dia peugah kriet that, nyoe bukan. Han teupeue bak. Bak, oh, pakai salah cara. Bukan minyeuk na, leubeh teupeue. Geupeugah teuk kriet that. Padahai kriet kan bela na geuboh. Na geuboh minyeuk, ya geuboh minyeuk. Ah, kayak meunan. Kadang belakang dia sesuatu kuliner yang memang senang dimakan. Itu meunan cit. Nah, maka setel sigoe dara baru bèk gadoh bak dapu sabe. Nah, jadi mandum peureulèe peurumoh tadi. Minyeuk ka han pahit lam donya nyan jareung-jareung tabloe. Nah, tajok péng nyoe khusus keu make up segala macam. Dara baru ka gadoh, gadoh. Oh, nyoe kali, nyan dua kali. Jameun. Kembali kepada rumah tangga. Andai kata karu, Teungku Zamzami bèk kheun cedih. Bèk kheun taleuek, bèk kheun hal-hal yang dapat membawa pi kepada rhot taleuek. Nyan, meurasa jiteupeue peugah, bèk tapeugah-peugah dikeue ureueng awam. Ka jaweueb bak ma keudeh. Ka tanyong bak ureueng awam, ka nyan. Ijih muphom lé ureueng awam, ureueng bangai Teungku Maraban. Beunawaitu. Jadi, ilôn hana lôn nawaitu, ya, berarti kata hana lôn. Jadi, bèk meunan peugah bak ureueng awam. Muphom niet asai ka na kasa. Tiba muphom kasa, nyoe droeneuh, nyoe ka lheueh meurumpok ngon lôn, nyoe hon jak. Ka hana payah na niet, ka jak lôn jak kudée, ka hana neupeugah. Neukasa mantong, nyan keuh nyan. Nyan ban bak ureueng awam, nyan peugah takot jih, peugah, ipike jih. Meunyoe hana nawaitu, hana rhot. Ka beda cara peugah. Nyan bak ureueng awam, maka beda watèe saat. Pakon geupeugah watèe saat pada ya, cara pemahaman juga beda. Nyan ban maka terhadap mak taleuek, asai ka na kasa bahwa tadi kalimat kinayah droeneuh. Ka jaweueb bak ma tadi. Tapi nyan istilah nyang até droeneuh nyan kalimat taleuek. Nyan ada taleuek. Nah, meunan cit, cerita, cerita nyan tadi. Dara baru, andai kata hana seunang keu lakoe, bèk cok sikap sampai jak pasah lakoe. Tanyong, kemudian telusuri, tolong komunikasi ngon lakoe, perubahan, semoga pokoknya berubah. Hana seunang droeneuh, dua bulan malam. Di meu'en batèe di dalam bumoe jadi, nyan cit ka dalam syarak. Nah, beuleu, uwin jaroe lam. Wa ulèe teuôt, uwin jaroe, beuleu. Nah, hana seunang, boleh. Nah, kadang beurubah, kadang beurubah. Nah, cit pintoe, kadang hana seunang, kadang boleh diperbaiki terhadap akhlaknya, perilakunya, kadang beurubah. Biasa rusak, hana seunang. Tidak ada manusia yang sempurna. Maka ingat betul, rahasia keluarga tidak boleh sesiapa pun yang tahu, termasuk ureueng chik, tidak boleh tahu. Bak droe nyoe, bak dara barô, bukan dengan orang lain. Nek bloe barang, na péng, bloe meuh, dara barô tidak boleh. Tidak boleh sampaikan. Walaupun dara barô galak peudeh. Nah, dara barô cit memang harus tahu. Bèk lheueh bloe meuh neukeubah, tidak boleh. Seunang linto droe nyoe, bahkan bajèe blah noe, panyang blah noe, peucok. Nah, pakon? Ureueng agam seunang ketika peurumoh geubloe sesuatu geunampakkan bak. Bahkan namanya jaroe lah, kan ingat. Geuwoe lé abang di Malaya, geubloe meupenang. Ai meupenang masalah jih beutôi. Ada pupuk nyang ban, tapi dengan catatan tidak berfoya-foya, nah, seunang. Hablum minallah. Dan ini adalah sebuah keniscayaan, belajar banyak, dengan saja baca buku, baca kitab, murajaah atau muraji, tutaseh bak gurèe, peue hana muphom, jangan malu bertanya, mencari cara baru nyan cit, ilmu hal sampai ilmu hal nyan itu, ilmu hal nyan ilmu nyang jinoe terhadap hablum minallah. Seumayang nyan terhadap tata cara seumayang, tata cara tueng seumayang ilmu hal itu. Jinoe sekarang. Nah, untuk puasa ilmu hal jih masalah puasa. Untuk haji ilmu hal jih. Nah, jadi menjaga Teungku Zamzami ilmu hal nyan beutôi-beutôi menyampaikan bak dara barô, bèk sampai meukaleng-kaleng. Uroe nyoe hana sah seumayang, nyoe tameunduek, tueng seumayang, hana seumayang. Nyang phon dosa gobnyan nyang hana seumayang, nyang keudua lakèe brat gobnyan. Maka dengan terus singkat, moga-moga bermanfaat banyak. Akhirul kalam, saya ucapkan selamat menempuh hidup, semoga menjadi sebuah rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Erina, nyoe ureueng nyoe rumoh lagèe boh, kan? Mandum. Mandum, mandum rumoh nyoe. Foto dulu. Udah nilai bapak. Wilayah dan yang tadi.